Debido a la tormenta que se registró en Jalisco, un enorme socavón se formó en el municipio de Tlajomulco, Jalisco. El socavón tiene 2,5 metros de profundidad, así como 10 metros de longitud. Un auto cayó en el socavón, afortunadamente el conductor resultó ileso, aunque con un gran susto. El vehículo sufrió daños y se requirió de una grúa para retirarlo. Al lugar llegó personal del ayuntamiento de Tlajomulco para iniciar con las reparaciones. En Jalisco, las lluvias también causaron inundaciones y la caída de decenas de árboles en la zona metropolitana de Guadalajara. No olvides suscribirte a canal Tuitealo y dejar tu like.